Ah, Odogwu, how far now? Yeah, my brother. This one you sit down like this, wetin happen? I just dress finish now to comot. My brother, you get anything wey dey house? I dey hungry as you see me. You mean say you go from your compound waka come here say you dey hungry? See this thing wey una dey do. Make una dey stop am o. Me, you don ever see me come your compound tell you say I dey hungry? If na play, try dey stop am o. This thing no dey cross border. Odogwu, you know say na you be Odogwu. Eh? And nobody, even all our friends, nobody get food, na you. So wetin dey bring am? Even though na garri, bring make we drink. Nothing dey house. As you see me now, I dey find whether I go go anywhere wey occasion dey, make I go eat there. Nothing dey house. All those occasion place, me I don go, I don waka since morning wey I waka, I don waka go many places. I don even reach there Friday side. I don reach there Okoko side. They no dey do anything. My brother, at least birthday go dey. They no dey even do birthday again. See, the only thing be say, it's either this your landlord coconut go climb, pluck, chop. Now wey no dey around because I see am for Rich, Rich. This compound no be my own. You no go advise me, make me I go dey climb person coconut for im compound. But you dey pay house rent na. You no dey pay house rent. You no dey pay house rent. So far say you dey pay house rent, everything wey dey for the compound, you need to use am. So as hungry dey catch you now, you go climb the coconut, pluck, chop, or hungry go kill you o. My brother, see, I dey pay house rent no mean say I go dey in charge of person compound. Rich, maybe when you build your own house, you bring tenant, rent am out. Then one tenant come dey do anyhow, you accept am. I no dey do like that. I no dey pluck anybody coconut. Period. I dey like wetin you dey do o. You dey do like person wey no get mind. See, your landlord no dey. Hungry dey catch you. Make we go pluck coconut chop. You say you no wan pluck. Hungry go kill you for this town. Hungry go, see, make I tell you, listen. See, I know say we go pluck this one. We no go pluck this one because this one dey near house. Who fit enter now? Who see us? Make we go that side. You see that bush side? Make we go there. Pluck. Even though enter, you no go know say we dey for that side. Rich, this your advice. This your advice. This advice, e go well. Trust me now. Anytime wey me and you, I don tell you, dey always trust me. Dey trust me. Me and you now. See, we don dey into this line for so long o. Okay, okay, okay. See, na you go climb o. I no go fit come person compound, come climb. You dey live here now. I no fit come climb coconut here now. The coconut wey dey here, they no sabi me. Na you dem sabi because you dey live here. If I climb am now, I fit fall. Rich, this thing no go purge me? E no go purge you. This man no go catch us? E no go catch us. No even dey. Make we go. Stand up, make we dey go. E go climb. Na you dey carry me go. E go climb. See, make we dey go. E no go. Na your compound, make we dey go. Stand up. Rich. Make we dey go now. Stand up. Follow me. I dey like people wey get mind like you. This man, what did he go to prison for? Wrist watch and cup of tea, oh, funny people. Wrist watch and cup of tea, he went to prison. Oya, climb, climb, climb. Hold am o, hold am o. Eh, dey go, dey go. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not? You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Dey do am now. Why now? Why now? Turn am. Do now. Landlord. Eh? Dey whine, whine. Yeah! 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 The earlier we realize this, the earlier every one of you realize it, the better it will be for us. You see that there? That Nigeria is Yes. Coconut boy. Oga landlord, na you? No, no, na you. So you have the guts to climb my coconut after all my warning. Before you entered my compound, I told you that you should avoid all my plants. Not even scent leaf or any other thing. Now you are climbing coconut. Rich. No, poor. You see your life? Oga landlord, no be my plant be that. Na Rich send me o. If you like, let poverty send you. You see today, I will teach you a lesson. I will set you as an example so that others will learn. You, Odogwu, you try me anytime you see me. You see today, you a failure. Oga landlord, abeg now. Remain like that. If you go up further, I will kill you. If you still come down, I will still kill you. Oh, ngwanu, Oga landlord, what will I do now? Vanish. Wristwatch and cup of tea o. Funny people.